Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕсивӕдӕн се нӕниздзинад бахъахъхъӕнын цы проблемӕйыл уынаффӕ цыд парламентон комитеты. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг сценӕмӕкӕсджытӕ хуыздӕр базонгӕ сты Нонна Гришаевайы аивадимӕ. Уӕрӕсейы бонмӕ сывӕллӕтты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Вейп-продукци ласын, парахат кӕнын ӕмӕ реализаци кӕныны бар ма уа, ахӕм законы проектыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд парламенты комитеты рабадты. Фӕстаг рӕстӕджы электронон тамакотӕ кӕй апарахат сты, уӕлдайдӕр фӕсивӕды хсӕн, уый фӕстиуӕгӕн райсгӕ мадзӕлттӕ фӕахъаз уыдысты уыдонӕн се нӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Нӕ республикӕйы парламенты уагъд ӕрцыд социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл комитеты рабадт. Дзырд цыд, цӕмӕй вейп-продукци ласыны, рауагъды, парахат ӕмӕ реализаци кӕныны бар ма уа уыцы фарстыл. Закъон арӕзт ӕрцыд электронон тамакоты фӕстиуджытӕй ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны къабазы закъонад баххӕст кӕныны нысанӕн. Фӕстаг рӕстӕджы ахӕм сигаретӕтӕ тынг популярон сты сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн, ӕмӕ уыдон та сты ӕмбӕстӕгты ахӕм категори, кӕцыты ӕнӕниздзинад хъӕуы бахъахъхъӕнын. Достаточно молодым увлечением никотином. И Министерство образования знает об этой проблеме, и не потому, что дети, ну, вы сказали, анонимно провели, там, спрашивали детей, как это все. Дети уже, к сожалению, не скрывают. Да, Дело в том, что здесь даже как бы анонимно то, что проводится, это одно, это очень хорошо, это, конечно, больше будет откровенной и открытой информации, но они в открыто это признают, потому что это форма самовыражения. Для подростка это форма самовыражения, он взрослый, ему, скажем так, он это может себе позволить, и понимая, что вред якобы, понимая, что вред не наносит, и одними запретами, мы считаем, здесь, конечно, нельзя ограничиваться. Басгӕрстытӕ дзурӕг сты, зӕгъгӕ, чи нӕ дымы, уыцы ӕнахъомтӕ тӕнхъӕд буарадтӕй пайдагӕнгӕ электронон тамакотӕ куы дымой, кӕцыты сконды ис никотин, уӕд уый дыууӕ хатты тӕссагдӕр у, дымын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Помимо вот тех действий, которые были предприняты, мы очень хотим, чтобы была большая пропаганда. То есть, да, мы примем этот закон, будем беседовать, конечно, в школах, но если дети визуально не будут видеть на видеороликах, что это такое и какое действие оказывает, то говорить одно. Вот мы с Лалией Руслановной ходили по школам, были и дети, которые просто хихикали, уходили на задние ряды. То есть они это понимают, но им это нравится. И потому хотелось бы, чтобы помимо тех запретов, которые у нас есть, мы бы обязательно пропагандировали видео. Ацы фарсты фӕдыл йӕ катайдзинад загъта ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Катайты Лали дӕр. Родительские комитеты, это администрация школы, они очень активно начали вот эту работу в учебных заведениях. То есть сами нам родители директор, то есть огромное количество вот этих маски. Если этот вейп, он чуть побольше, да, то вот эти маски, наша сигарета такая же их можно и в карман, и как угодно. То есть большое количество во всех учебных заведениях было изъято и изымаются педагогами. Профилактические беседы, мероприятия, ну, как правило, дети есть дети. Все, что продается, покупается. То есть... Тем более это вкусно. Да. Владельцы магазинов, реализаторы, все они предупреждены под распиской. Законопроектмӕ гӕсгӕ бар нӕ уыдзӕн ахӕм продукци ласыны, йӕ парахат кӕнын ӕмӕ реализаци кӕныны бар. Законы проект райсын ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнын фӕахъаз уыдзӕн электронон тамакотӕй пайда кӕнын фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Чиркъоты Регина Гаглойты Ацӕмӕз, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Ныхасыл рагӕй цӕуы, фӕлӕ фарсты скъуыддзаг нӕ цӕуы. Нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы иу хайы цалдӕр азы размӕ районы фӕсивӕдӕн сарӕзтой спортивон зал, фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ колледжы фадӕттӕ рауӕрӕх сты ӕмӕ сын нӕ фаг кӕнынц хатӕнтӕ. Ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад проблемӕйыл рагӕй дзуры, фӕлӕ иуварс нӕма рцыд. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. 2017 азы программа «Спорт в шаговой доступности» фӕлгӕты нӕ республикӕйы байгом сты спортивон залтӕ, кӕцытӕ ифтонг ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитой пайдаимӕ. Ахӕм тренажерон залтӕй сӕ иу байгом Шанхайы районы фӕсивӕдӕн Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы бӕстыхайы практикон ахуырты хатӕнтӕй сӕ иуы. Колледжы къухдариуӕгад нын куыд загъта, афтӕмӕй сын ацы хъуыддаг ӕвзарын кӕны зындзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ. Одно отделение мы закрыли, остальные три отделения, четыре отделения не могут проходить учебную практику. Водные коммуникации у них находятся. Вот эти все стройматериалы вот с этого окна мы передаем. И оттуда надрываются дети, и здесь они надрываются. Потом вот конструкции, вот они делали эту конструкцию, да, а им для образца нужны еще конструкции, а места нет. Значит, это они должны разложить. Вот видите, как они это все разложили, одну конструкцию. Сейчас эти кирпичи надо помыть, а потом уже по новой делать. Это страшное неудобство. Потом они здесь работают, а здесь работают плиточники. Они же вот эти болгаркой режут в эти плитки, вот это все. Здесь такой гул стоит, здесь такая пыль, я вам передать не могу. Я сидела на открытом уроке и дышать не могла. Через каждые 15 минут мы выходили, и дети этим дышат. Воды нет. Вот там в уголочке есть маленький кран. Его не хватает, и там постоянно засорение. Бирӕпрофилон колледжы къухдариуӕгад ныр ӕртӕ азы архайы ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Уыдон цалдӕр хатты фембӕлдысты ацы районы фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сӕм бахатыдысты, цӕмӕй сӕ инвентарь ахӕссой ӕндӕр бынатмӕ, уымӕн ӕмӕ спортивон зал ахсы рауагъдадон бӕстыхайы ӕрдӕг хай. Фыстой профилон ведомствӕтӕм дӕр, цӕмӕй фӕсивӕдӕн рахицӕн кӕной ӕндӕр зал, фӕлӕ ныры онг проблемӕ скъуыддзаг не рцыд. Ацы бонты та социалон хызӕджы фӕзынд, залы чи тренировкӕ кӕны, уыдон номӕй ныстуан паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. Я везде предлагала найти им помещение. Естественно, просто так взять и выставить тренажеры я не могла, потому что я сама в районах, в 3 районах Южной Осетии делала тренажерные залы. Но когда мне пришлось закрыть отделение сварщиков, я тогда возмутилась просто неимоверно, и тогда я пошла на прием к президенту, к Анатолию Ильичу. Я ему все объяснила. И он мне говорит, я встречусь с ними, и я, знаете, могу предложить, пусть они найдут помещение, и я им дам средства для ремонта этого помещения. Анатолий Ильич, будучи здесь у нас на мероприятии, все ребята к нему подошли, шанхайские, и он им прилюдно сказал, ищите помещение. Раз он просил повременить, где я столько лет ждала, конечно, я подожду. И вдруг ко мне подходит наш работник и показывает видеоролик. Но он обращается к Анатолию Ильичу, вот наша молодежь, и что она хочет. И он в комментариях говорит, мы смотрим, там все время закрыто, там один ребенок, если... Во-первых, да, здесь бывает закрыто. Здесь бывает закрыто, когда дети проходят теорию в учебном корпусе. Но когда теоретическая часть заканчивается, они должны идти сюда. И как у меня один ребенок здесь занимается, когда мы в прошлом году выпустили 25 выпускников. Колледжы директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фарст хъуамӕ аскъуыддзаг ӕрцӕуа ӕввахс рӕстӕджы. Уыимӕ иумӕ Козаты Лира куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ президент ныфс бавӕрдта, ацы хъуыддаджы фӕсивӕдӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Сценӕмӕкӕсджытӕ хуыздӕр базонгӕ сты сӕ уарзон артисткӕйы аивадимӕ. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Нонна Гришаевайы сфӕлдыстадон изӕр. Аивадуарзджытыл артисткӕйы архайд хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта, уымӕн ӕвдисӕн уыд залы тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ирд ӕмӕ курдиатджын актрисӕйы солон концерт цыд 2 сахаты. Уыцы рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ ӕвдыста йӕ арӕхстдзинад. Хауын уӕлӕмӕ ахӕм у актрисӕйы альбомы ном ӕмӕ афтӕ рахуыдта йӕ концерт дӕр, кӕцы уагъд ӕрцыд кинофестиваль «Хрустальный источник»-ы фӕлгӕтты. Я бесконечно благодарна организации Россотрудничества и Русскому дому, и лично Сергею Викторовичу за приглашение, и президенту фестиваля «Хрустальный источник», с которым мы очень давно дружим и играем, и работаем, за приглашение и за возможность стоять здесь, на этой сцене. Актриса сӕххӕст кодта дӕсгай ролтӕ куыд театры, афтӕ кинойы дӕр. Сценӕйыл Нона Гришаева ис йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Уӕрӕсейаг актрисӕ ирд курдиат аивӕй зыны куыд актерон ролты, афтӕ йӕ сӕххӕстгонд зарджыты ӕмӕ кӕфтыты дӕр. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн уыдысты нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр. Актриса сӕххӕст кодта зарӕг «Танго» йӕ фыццаг солон дискӕй, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты йӕхи фыст зарджытӕ. Мелодия безумию подобна, та, что без слов нам описать способна. Актриса аив бакаст йӕ уарзон поэттӕ Евгений Евтушенко, Константин Симонов ӕмӕ ӕндӕр авторты фыст уацмыстӕ. Актрисӕйы фӕрцы сценӕмӕкӕсджытӕ радухуат базонгӕ сты Александр Розенбаум, Михаил Жванецкий, Валентин Гафт ӕмӕ Людмила Гурченкойы сфӕлдыстадимӕ. Жюри в манере разделилось. И тут выступил член жюри из Америки. Он сказал, да, картина средняя, но сейчас мы оцениваем работу актрис. Номыртӕ хсӕнты улӕфт рӕстӕджы стыр экраныл ӕвдыст цыдысты скъуыддзӕгтӕ актрисӕйы пародион ролтӕй, алӕвӕрд «Большая разницайӕ», театралон спектакльтӕй ӕмӕ мюзиклтӕй, киноролтӕ ӕмӕ фильмтӕй. Изӕры рӕстӕджы актрисӕ йӕ уӕлӕдарӕс раивта цыппар хатты ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕппӕрста дисы йӕ аив бакастӕй. Дыууын фыццӕгӕм июлы Нона Гришаева банысан кӕндзӕн йӕ райгуырдыл фӕндзай азы юбилей, фӕлӕ йӕ бакастмӕ гӕсгӕ уал азы раттӕн нӕй. Изӕры фӕуд актриса дзуаппытӕ радта сценӕмӕкӕсджыты фарстытӕн, кӕцыты хсӕн уыдысты йӕ цардӕй цымыдисон цаутӕ, ирон уӕлибыхтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕви нӕ, йӕ зӕрды ма ис Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мы очень хотим привести сюда на гастроли в рамках программы «Большие гастроли» наш театр, которым я руковожу, Московский областной театр юного зрителя. Да, у нас есть потрясающие спектакли для детей. Я очень хочу, чтобы детки ваши пришли. Куыд хорз у Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмкуысткӕнынады фӕстиуӕгӕн махӕн фадат кӕй ис ахӕм зындгонд актриса, куыд Нона Гришаевайы курдиат нӕхи цӕстӕй фенын, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг актрисӕн арфӕ ракӕнгӕйӕ. Я очень благодарен вам за то, что вы приехали. Я очень благодарен организаторам за то, что организовали приезд талантливой во всех отношениях актрисы, которая фактически, я так понимаю, сделала все для того, чтобы она представлена во всех жанрах. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, актрисӕйы курдиатӕн табугӕнджыты нымӕц ныр Хуссар Ирыстоны кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн. Мы увидели, как человек преображается. Это хрупкая женщина. И сколько в ней экспрессии, таланта. Безусловно, это труд, труд и еще раз труд. Сфӕлдыстадон изӕрмӕ чи рбацыд, уыцы сценӕмӕкӕсджытӕ хорз тӕлмӕнтӕ райстой актрисӕйы солон изӕрӕй. Получили, я думаю, огромное удовольствие. Вспомнили многое из того, что мы уже знали по экрану телевизора, многое новое услышали. Так что я думаю, что мы все получили огромное удовольствие. Вечер удался. Хочется сказать большое спасибо Россотрудничеству, Скворцову Сергею Викторовичу за прекрасную организацию, за идею, за ее реализацию. Очень понравилось ее творчество, ее артистизм, ее подача. Такие культурные мероприятия обязательно нужны. Нона Гришаевайы курдиатӕн табугӕнджытӕ, стӕй Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, кинофестиваль «Хрустальный источник» из Русского дома-йы президент Евклид Кюрдидисы сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ ауагътой дзӕвгар рӕстӕг, семӕ истой зӕрдылдарӕн къамтӕ ӕмӕ архайдтой уыдонӕй автографтӕ райсыныл. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Балӕвар сын кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат уыд, цӕмӕй хуыздӕр базонгӕ уыдаиккой советон дуджы хъӕлдзӕг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ мультфильмты хъайтартимӕ. Сывӕллӕттыл ацы киноравдыст хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Убирайтесь. Сейчас же обратно в ларец. Уӕрӕсейы боны цытӕн киноконцертон зал Чермен-ы скъолайы агъоммӕйы кары сывӕллӕттӕн сарӕзтой советон дуджы мультфильмты равдыст. Мультфильмтӕ ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг фестиваль «Хрустальный источник»-ы фӕлгӕтты. Мадзал сорганизаци кодтой Россотрудничествойы минӕварад Хуссар Ирыстоны нӕ культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Как тепло в этом зале. Почему, как вы думаете? Светло, тепло, хорошо, потому что вы все улыбаетесь. Самые добрые, самые хорошие, самые внимательные дети, которые есть на свете, самые красивые – это вы. Я хочу сказать вам, что все, что сделается сегодня здесь, и мультики, и фильмы, и вот улыбки, и пожелания, это все благодаря вот двум моим друзьям, которые стоят на сцене. Спасибо, спасибо, умницы мои. Сывӕллӕтты раз раныхас кодта кинофестиваль «Хрустальный источник»-ы президент Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Эвклид Кюрдидис. Я завидую вам, потому что вы сейчас будете смотреть такие мультфильмы. Вы сейчас будете смотреть мультфильмы, которые смотрел когда-то я, будучи таким же маленьким, как вы. И я испытываю такое удовольствие и на сегодняшний момент, когда взрослым смотрю эти мультфильмы, потому что немножко завидую и воспитателям, которые сегодня будут смотреть эти мультфильмы, которые мы привезли вам из города Москва. Я вас всех обнимаю. И хочу сказать огромное спасибо за гостеприимство Южной Осетии, за гостеприимство Цхинвала. Я хочу сказать, что четвертый раз приезжая сюда, Жанна Виссарионовна, низкий вам поклон. Вот это такое удовольствие. Я уже приезжаю как практически к родным людям домой к себе. Нӕ разындзӕн ахӕм сывӕллон, кӕцы нӕ уарзы мультфильмтӕм кӕсын. Хъӕлдзӕг, цымыдисон, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ раст хъуыддӕгтыл амонӕг мультфильмты хъайтартӕ сывӕллӕтты цайдагъ кӕнынц раст хъуыддӕгтӕ аразыныл, ӕвӕрццагӕй сын ӕндавынц сӕ хъомыладыл. Сабитӕ цымыдисӕй бакастысты Кот Леопольд, Винни-Пух ӕмӕ ӕндӕр мультфильмтӕм. Сывӕллӕттӕн сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй киноравдыстӕй райстой стыр ӕхцондзинад. Мы сегодня были на кино и смотрели мультики, очень веселые. Про Винни-Пуха, еще про зайчика, который был день рождения, и хотела ежику ему цветы подарить. Мы сегодня пришли смотреть мультики. Мне больше всего понравился Кот Леопольд и Вова в тридевятом царстве. Я эти мультики еще и дома смотрел. Одинаково они были. Мах абон федтам Винни-Пух, Кот Леопольд. Уый тыххӕй ма Кот Леопольд у тынг добрый. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Къудуты Лали, информацион рауагъд Абон. Рауӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты библиотекӕйы фадӕттӕ. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы ирон ӕвзагыл сывӕллӕтты литературӕмӕ дӕр. Банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ иумӕ ӕвдисӕн уыд Уӕрӕсейы бонмӕ библиотекӕйы бацӕттӕгонд цымыдисон мадзалӕн. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ стыр бӕстӕйӕн абон сывӕллӕтты библиотекӕйы банысан кодтой Уӕрӕсейы бон. Мадзалмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Россия, ты обитель рая, горжусь великой страной. От запада до Поднебесной, со сиянием северных ночей. Уӕрӕсейы бон нысан кӕныны рӕстӕджы библиотекӕйы кусджытӕ президентӕн радзырдтой сӕ куысты фӕдыл, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цы мадзӕлттӕ фӕуадзынц, уыдон тыххӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ кӕддӕриддӕр райзӕрдийӕ хайад райсынц ацы мадзӕлтты. Подготавливаем специальные игровые задания, бывают там и кроссворды, и разные вопросы, все. Дети приходят с учителями продленных групп. Для этого у нас существует с ними специальная договоренность. Они в назначенные дни детей приводят, мы для них подготавливаем вот эти задания. Бывают письменные, бывают просто устные проводим. Детям все это очень нравится. Дети это воспринимают как яркий праздник. С удовольствием участвуют дети любых возрастов в наших интеллектуально-познавательных играх. Ныры рӕстӕджы библиотекӕты хъӕуы ӕндӕр ӕнгӕс уагдӕттимӕ конкуренци кӕнын нӕ, фӕлӕ ма виртуалон дунеимӕ дӕр. Рахъомыл ис ахӕм фӕлтӕр, кӕцытӕн гаджеты экран чиныгӕй у ӕнцондӕр вадатдӕр ӕмӕ йыл фӕцайдагъ сты. Уымӕ гӕсгӕ библиотекӕты кусы архайынц рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, иунӕг нырыккон гаджетӕн дӕр йӕ бон нӕу сывӕллонӕн чиныг баивын. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты библиотекӕйы фадӕттӕ. Может быть, думать о расширении детской библиотеки. Вот это, об этом надо подумать. Может быть, надо сделать, чтобы где-то побольше читальный зал был для детей. Да, вот, вот об этом надо подумать. И я думаю, что вот это отношение к работе детской библиотекой, причем большой работе, судя по тем оценкам, которые дает руководитель, я думаю, что это очень важно. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы ирон ӕвзагыл сывӕллӕтты литературӕмӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ ахуыр кӕной ирон литературӕ, банысан кодта Бибылты Анатоли. Очень хотел, чтобы здесь тоже, в библиотеке, тоже обратили внимание на это. Проблему сказала, да. Да. Вот мы вам как раз принесли книжки на осетинском языке, и я думаю, что на это надо обратить внимание. Мадзалы фӕуды Бибылты Анатолий сывӕллӕтты библиотекӕйӕн балӕвар кодта чингуытӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмуат бонӕй 24, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмуат бонӕй 21, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 16, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 24, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 21, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.